Bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Donc on va faire tous ensemble un petit exercice donc pour savoir comment calculer la pression osmotique. Donc exemple de calcul de la pression osmotique. Donc غنديرو واحد التمرين ان شاء الله مجموعين. Donc كيفية حساب donc la pression osmotique يعني الضغط التنافسي. Donc l'exercice est le suivant. Donc je vais utiliser le pointeur laser, pardon. Donc l'exercice est le suivant. Donc on a plongé des cellules épidermiques de pétales d'une fleur préalablement colorées au rouge neutre dans des solutions d'urée. Donc l'urée c'est une substance, ce sont des déchets métaboliques. Donc de concentrations différentes. Solution 1, donc urée à 1%, donc solution 2, urée à 1,8%, pardon, donc solution 3, urée à 6%. Donc l'observation en microscope optique montre des vacuoles rouges de grande taille dans la solution 1, de taille normale dans la solution 2, de très petite taille dans la solution 3. Donc premièrement, première question, donc représentée à l'aide de schémas. Annoter les aspects des cellules dans les solutions 1 et 3. Donc 2. Calculer la pression osmotique interne de la cellule, sachant que la température de l'expérience est de 23 degrés Celsius. Donc l'urée, donc la composition chimique de l'urée est CONH2 deux fois. Donc la masse molaire du carbone 12, la masse molaire de l'hydrogène 1, la masse molaire de l'oxygène 16, et la masse molaire de nitrogène est 14. On va répondre à la question 1, représentée à l'aide des schémas annotés, donc les aspects des cellules dans la solution 1 et 3. Donc pour la solution 1, la concentration de la solution de l'urée est 1%. Donc la cellule va être turgescente. Pourquoi? Parce que l'eau pénètre du milieu. On a dit que l'eau كيمشي من الميليو le moins concentré vers le milieu le plus concentré. كيمشي من واحد الوسط يعني ناقص تركيز إلى وسط يعني تركيز قوي. هنا بالنسبة لا solution 1 donc 1% c'est un milieu hypotonique pour la cellule. Donc l'eau va pénétrer du milieu extracellulaire vers le milieu intracellulaire. Donc l'aspect des cellules va être turgescente. Donc ici on a le cytoplasme entre la vacuole, et la membrane plasmique. La membrane plasmique c'est celui-là qui est plaqué contre la paroi pectocellulosique. Pourquoi? Une fois كتعمر الخلية بالماء الفجوة تمتلئ. الفجوة تنتفخ وتمتلئ ولا طي ديالها كتزيد. ماذا تفعل؟ دونك كتدفع لا ممبران بلازميك، كتدفع لا ممبران بلازميك حتى كيلتصق بالجدار بيكتوسيلولوزيك. دونك هذا علاش هادشي علاش كنلقاو هنا لا ممبران بلازميك الى بلاكي كونتر لا باروا بيكتوسيلولوزيك. علاش؟ لان الخليه امتلأت جيدا. هنا عندنا لو نوايو. Donc ici c'est la vacuole. وعلاش كنكولوريوها par le rouge neutre باش كنتبعوا la taille نتاع la vacuole. Donc ici on a la paroi pectocellulosique. Ici la membrane. هنا غير داروا لنا واحد المقطع باش نعرفوا كيفاش la membrane plasmique plaquée contre la paroi. Donc c'est une cellule turgescente. Schéma de cellule dans la solution 1 اللي قلنا هي la solution de l'urée à 1%. Donc, cellule turgescente, milieu, c'est un milieu hypotonique. Pour la solution numéro 3, donc, on a mis donc, une solution de l'urée à concentration 6%, ça veut dire 6 grammes par 100 millilitres. Donc, ici, on a, la cellule est plasmolysée. Pourquoi? Parce que le milieu extracellulaire est très concentré. Et on a dit que l'eau donc passe du milieu le moins concentré vers le milieu plus concentré. هنا دابا le milieu extracellulaire ولا التركيز ديالو قوي. Donc الماء سيخرج من الخلية إلى من داخل الخلية إلى خارج الخلية. Donc الماء يتنقل من الميليو intracellulaire vers le milieu extracellulaire. Donc هنا كنشوفوا le cytoplasme il est décollé. هنا
ها هو لا ممبران بلازميك تفرق ابتعد على لا باروا بيكتوسيلوزيك. دونك ايسي اون لو نوايو، هنا لا فاكيول سي راكورسي، تقلصت يعني تكمشت. علاش تكمشت؟ لان الماء خرج منها. دونك ici on a le cytoplasme décollé, la membrane plasmique plaquée contre la paroi pectocellulosique, pardon. Donc ici on a la sortie d'eau et ici on a la paroi pectocellulosique. Voilà qu'une fois les parties ils sont décollés. Regardez. Donc l'aspect des deux cellules sont différents selon les concentrations du milieu extracellulaire. Donc schéma de cellule dans la solution 3, il y a 6%. Donc la cellule est plasmolysée, le milieu est hypertonique. يعني مفرط التوتر. هنا كان milieu ناقص التوتر وهنا milieu مفرط التوتر. هذيك 6% كانت plus concentrée que le milieu intracellulaire. Donc غادي نشوفوا هنايا واحد دي schémas des images اللي كيبينوا لنا هاد les cellules dans différents milieux. Donc dans la solution 1 et la solution 2 et la solution 3 pour mieux comprendre. Donc ici, c'est l'aspect d'une cellule située dans un milieu hypotonique. يعني ناقص التوتر، كتكون عندنا لا سيليل كتكون تيرجسونت يعني ممتلئة. هنا cellule dans la solution 2 ça veut dire dans un milieu isotonique يعني تساوي، كيكون التوتر متساوي ولي كونسونطراسيون كتكون لا كونسونطراسيون انتراسيلولار ايغال على لا كونسونطراسيون اكستراسيلولار. هنا الماء قد ما كيدخل قد ما كيخرج، يعني كيكون تساوي بين الماء. دونك هنا لا سيليل دون لا سوليسيون 2 سيليل دو تاي نورمال، كتكون عندهم لا تاي نورمال. حتى في البطاطس كنا شفنا ان طول قطع البطاطس يختلف حسب تغير تركيز الوسط. دونك حنا شفنا تركيز السكروز، كلما زدنا في تركيز السكروز كلما نقص طول قطع البطاطس. Donc, هنا la cellule dans la solution 3, regardez هنايا الفجوة، la vacuole تكمشت، c'est rétréci ولا se raccourci. Donc, cellule dans la solution 3, les cellules sont plasmolysées. هاد الحالة كنسميوها البلزمة ولا plasmolysée، ملي كتكمش الخلية كيسميوها يعني plasmolysée. Donc, غادي on va passer. Donc la question numéro 2, calculer la pression osmotique interne de la cellule, sachant que la température de l'expérience est de 23 degrés Celsius. Donc je vais utiliser le pointeur laser. Donc la pression osmotique interne est égale à la pression osmotique de la solution 2. Pourquoi? Parce que les cellules, la cellule a gardé sa taille normale. Donc, lorsque la cellule est placée dans un milieu, lorsque les cellules sont dans un milieu isotonique, ça veut dire متساوي التوتر, les concentrations, la concentration intracellulaire égale la concentration extracellulaire. Donc, pour la pression osmotique, nous un petit rappel. Donc, la pression osmotique, donc il est lié, la pression osmotique, il est lié à la température et la concentration du milieu et la masse molaire. Donc, يعني بالعربية بمعنى هذا الضغط التنافسي ماذا نفهمه؟ كيف نفهمه؟ هذا الضغط يعتبر هذا الضغط التنافسي خاصية فيزيائية، هو واحد الخاصية فيزيائية لأي محلول كيحتوي على واحد المواد المذابة، وهو كيعبر عن القوة الماصة للماء بواسطة المواد المذابة. ديك المواد المذابة هي كدير واحد الضغط، واحد التأثير، وهو كيكون مرتبط بالتركيز المولي للمحلول وبدرجة الحرارة. Donc, وكيفاش كنكالكيليه؟ كالكيل دو لا بريسيون اوسموتيك. حنا لا بريسيون اوسموتيك ولا بي تساوي ان، قلنا هو لو نومبر ديون دين موليكول الا كانت ديسوسيابل، بحال مثلا ان اس ال كنديرو 2 لانه هو اون فوا دون لو كيولي ان ا بلس سي ان موان. دونك هنا كيكونوا عندي هنا دو زيون. بالنسبه للغليكوز دونك الي ان ديسوسيابل كنديرو ان. هنا بالنسبه لهذا لو كا ديال ليغي حتى هو الي ان ديسوسيابل كنديرو ان. Donc R هو هذه R c'est une constante des gaz parfait. Donc T كنديرو هي درجة الحرارة دغري سلسيوس وكنزيدو عليها 273 باش كنحولوها لكيلفين. وهذه لا كونسونطراسيون ماسيك كنقسموها على لا ماس مولير باش كنحولو من لا كونسونطراسيون ماسيك لا كونسونطراسيون مولير. Donc on va faire هذا لو كالكول. عندنا R كتكون سيتين دوني 0,082. دونك بالنسبه لا تمبيراتير كانت عندنا 23 دوغري سلسيوس، غادي نزيدو عليها 273 اللي غتعطينا 296 دوغري كيلفين.
بالنسبه لا كونسونطراسيون ماسيك ردوا بالكم هنايا حدوا راسكم مع لي زينيتي. بالنسبه لي كونسونطراسيون ماسيك عطاونا 1.8%. ماذا تعني 1.8%؟ دونك هي 1.8 غرام بار 100 مليلتر، وحنا في لا كونسونطراسيون ماسيك كنهزوها غرام بار لتر. هنايا باش نمشيو لتر، ان لتر هو 1000 مليلتر، 1000 مليلتر ماشي 100 مليلتر. دونك 1.8 دونك بار 100 مليلتر هي 18، غادي نضربوها في 10 دونك غتولي هي 18 غرام بار لتر. دونك غادي نكالكيليو لا ماس مولير دو ليغي. دونك لا ماس مولير دو ليغي هنا عندنا بالنسبه لا ماس مولير دي كربون 12، لا ماس مولير ديدروجين 1، لا ماس مولير دو لوكسيجين 16، لا ماس مولير دو نيتروجين 14. هادو سو سون دي دوني. دونك بالنسبه لا ماس مولير دو ليغي، بعد ليغي لا موليكول ليغي، دونك هادي لا فورمي سيمي ديفلوبي. دونك ليغي هي هادي عندها واحد لاتوم دو كربون lié à l'oxygène, donc double liaison مع l'oxygène. عندي هنا l'azote NH2 et deux atomes d'hydrogène. هنا عندي واحد l'atome d'azote et deux atomes d'hydrogène. هادو ce sont des déchets azotés, ce sont des déchets métaboliques azotés. يعني الجسم كيطرحها هي فضلات فضلات أزوتية كيطرحها الجسم. دونك هذه هي لا موليكول ديغي. دونك لا ماس مولير ديالها اي لا سويفونت. دونك بالنسبه لا ماس مولير عندي ان اتوم دو كربون غادي نعطيو له 12 لانه هي عندنا هنا 12. بالنسبه للاكسجين عنده 16، لا ماس مولير دو لوكسيجين 16. بالنسبه لازوت عندي 2، ردوا بالكم هنا عندنا جوج ان و ان، دونك عندي 2 اتوم د لازوت دونك 2 fois 14. بالنسبه للهيدروجين عندي 4، عندي هنا 2 وهنا 2 دونك 4 fois 1 دونك 6. لا ماس مولير هي 60 غرام par mol de l'urée. Donc la concentration molaire de l'urée في la solution 2 دونك هي غادي تولي غادي نحولوا من لا كونسونطراسيون ماسيك اللي كانت عندي 18 غرام بار لتر غادي نحولوها لا كونسونطراسيون مولير بار كوا غادي نقسموه على 60. علاش؟ لان لا كونسونطراسيون مولير كتساوي لا كونسونطراسيون ماسيك ديفيزي بار لا ماس مولير باش كنحولوها المول بار لتر. دونك ناسي غادي ندير هي تولي 18 par 60 mol par litre. Donc la pression osmotique application كنديروا application numérique donc il y a 0,082 fois 296 fois 18 sur 60 égale 7,28 atmosphère. طلبوها لكم بالاتموسفير، خليوها بالاتموسفير. الا قالوا لكم ردوها بالباسكال، ان اتموسفير كيساوي 10 على puissance 5 باسكال. سامبل تحويل سامبل. دونك شكرا والله ولي التوفيق. وإلا عجبكم الفيديو بارطاجيوه.